chini Tiprasarokni kalo odhyay ondhokar jug chengsai rijakha. Tei aboni protibade kusung kusung chini Tiprasarok choba khaimani bisingtwi chwng pode pod khlaiwi lengpranani nangkha. Manmani kisa mankha, kwbang kwmamani kwbang kwmakha chini. Aboni bisingo chwng tabuk je yoksana choba lamao omo tai, omono tai twngsa, omo kaisa bubagra chwngno ringkhlaikha last fight hwnwi joto Tiprasa tai joto oroni Tipra hani sunagorik rok jotono thansa wngbai sini hwnwi jotoni bektigoto, dhormogoto, somajgoto, jatigoto jotono janijar odhikarno yaphai rinani bagwi chini bubagra ringkhlaikha. Aboni bisingtwi chwng tini mano, ang sanai tini oro chini 23 election ni bagwi BJP, CPM, Congress, nanan tiyan bodol oro tini contest khainani protidwandita khaina phai tongo. Ang sanai, ang o tini oro kok kwcharnani muchungo, chwng Tiprasarok ba oroni sunagorirok, je oroni sikitorok tamoni bagwi chwng BJP no vote riya wngnai. Tai aboni yagulo ang sanai, tamoni bagwi chwng CPM no vote riya chwng ma wngnai, abono ang bagwi sanai. Boni swkang ang BJP no sawano. Takhurok bukhurok, 2023 o chwng IPFT Tiprasa thansa wngmani bisingtwi chwng alliance khai BJP no tubukha, phiya chwng nukha, chwng nukha tamo, borok wngkha tatalni raja, borok biswa batpari tatalni raja wngmani karone chini Tiprasa thansa IPFT no borok tep sakai romwi nawi borok kadulwi khibikha. Abo bahai khe wngkha ang sawano, takhurok bukhurok abono sana naio, borok wngkha tatal raja. Koti koti rang swbaiwi moncho swnamnai, koti koti rang swbaiwi gari bara khlainai, tei hajar hajar lokho lokho no borokno samung duariwi meeting o tubunai. Jono sobha o tubunai, abo aphuru tamo sanai, borok aphuru tatal sana chengnai, tatal sabono sakhi twi borok tatal sa, borok tatal sao, Bharat Mata no sakhi romwi borok tatal sao, ei Tripureshwari ma hwnwi borok tatal sao, tamo sa borok miss call likhai chakri manai, protekta bekar ni bank account, zero account o 15 lokho taka khai rwnai, tai bigra rokni bagwi Bigra rokni bagwi tamo khainai, tangwi chanani bagwi rega bosoro 200 din khainai, tai regani mojuri 340 taka kha khainai hwnwi sao. Tai tamo sa beti padhao beti bachao, tai tamo sa borok, tai kwbangma jumla protishuti kormochari rokni bagwi pay commission, tai bura buri rokni bagwi bata, tai kwbangma sikla rokni bagwi smartphone, miss call chakri, bosoro 50,000 chakri, kwbangma protishuti kaisa phano palon khaijakya. O mwtai rokno, Ma Tripureshwari no, Bharat Mata no borok rom romwi mung khukhuwi swmai tangwi kok samani. O swkango chwng borok BJP rokni Bijoy Rath, borokni Rath somani jora chwng kila o nukha Hemanta Biswa Sarma, Biswa Batpari tamo saka. Ang 2018 o Tipra basino, Tiprasano tatal sai kalangmani, ang Tipra phaina si lachikha, kwswi kirikha, hai phano party song ano dage maba ma phaikha hwnwi sai tongo. Abo hai thik, thik, thik borok no gosai ma tongkha tatal saka hwnwi, kintu mwtai no romwi borok tatal samani tabuk manjakha. Tipra Mothano alliance twlang maya khai borok pass wngya. Tai Tipra Mothano alliance twlangwi bo borok wanjwi rok vote rwglak hwnwi kiriwi alliance bo khairak liya, borok tabuk oboi, oboi songkot abo wngkha tatalni bwthai. Haini bagwi chwng Tiprasarok chwng uansukha, jotono thansa wngkha, chwng BJP no bwskango chwng vote rimaya omo hai jumla no. Ang oro muitu khai rwna muchungo, chini mane mane mwtai borok bwkhani mwtai, kintu mokol bai nukmani mwtai hinkhe chini montri rok, neta rok. Chwng oro ang kaisa udahoron sanani muchungo, chini Jamatia rokni hoda okra, kono dino Jamatia dophano dalal rwsano saya, Koloi rokni rai kono mote Koloi hodano dalal rwsa saya, kebo janija dophani borokno dalal saya, kintu o hani mokol bai nukjaknai mwtai hwnwi achai tongnai rok. Borokni kok, i khai i, ihi khai ihi, phwirang kokma hai khe wngnai hwnwi public asai tongmani dalal wngkha o BJP sorkar. Tatal wngkha BJP sorkar, aboni bagwino mwtai hini chini mwtai kaham tongo, mwtai hini chini mwtai sitra tongo, mwtai sitra no hwnkhe chwng rwkhlaio, burasa, swkal, soni, raikosono khe mwtai hamya hwnwi chwng rwkhlaio, mwtai kahamno khe chwng puja rio. Aboni bagwi o dalal sorkarno chwng rwkhlainani bagwi chwng ek wngjak. Takhurok bukhurok ang obono kok kwchanai, chwng tamoni bagwi baksa baksa borok sao, omo BJP no nahaliya, chwng haino hai CPM no tobo phisinai hinwi baksa baksa kaisa kuisini kok sao, ang abono sanai. Tamoni bagwi chwng CPM no tubunani tubuya wngna kwlai? Chwng CPM no tubui simaya oro. O 23 ni election o, tamoni hinba chini Killani first kok sanai, Killani je thangnai CPM rokni amolo je oro seat no twiwi delimitation khaijakmani, aphuru chini ancholik bodol rok sohoj poddoti bai sohoj election o contest khaiwi chwng jitina tongmani, kintu borokni o bhul siddhanto bai kwbangma wanjwi rokno chini Killa constituency o khobmani bagwi chwng tabuk aro chini percentage komwi thangkha, omo hai khe chwngno phan sebel kha o CPM rok. Tai tabuk kwbangma chini bekar rok chakri maya, chini bwsa rok, chini sikla rok, abo tamo wngkha ADC haphang tabuk chakri nai maya wngwi tongo. Tamo hinmale chakri tamoni bagwi nai maya, aro CPM rok buchi ude, buchiya de, borok aro 100 point roster rules chalu khai kalangmani bagwi. Ang sanani muchungo chini o media ni bisingtwi chini Tiprasa rokno, chwng chini bul kwrwi hinkai bui chwngno mungsa si segwi mayo. Chini dera mung bai se bui sujuk nai chwngno sego. Chwng age CPM rokno khwnamani, bumi hinke bumi dao, bumi hinke bumi dao hwnwi andolon khaiwi buini phatani phainairokno chwng jaga bakha. Je langu jar mati tar hwnwi chwng slogan khaiwi chini jagano phatani phainairokno dokhol khairikha. Abo chini si dos, buiba seklainaiba buiba seknaino, nwng si chwng si sekjaya khai ma tongnai bwle. Aboni bagwi CPM rok tamo khaika, borok tamo khaika, ADC o 100 point roster rules chalu ma khainai hwnwi borok misil himwi ain pass khaiwi rikha. Abo wngkha chini Tiprasani bagwi kala kanun. Abo tamo, abo wngkha mohai chini ADC area o jonosongkha bhittik percentage chwng Tiprasarok sotkora 82 jona, 82 sotkora o chwng tongmani. Bangalirok borok sotkora 18 tongmani, kintu abono borok tamo khaikha, borok aro o 100 point roster chalu khairima bai rajyo sorkarni soman wngwi thangkha aro ain. Rajyo sorkar jekhane chwng 31%, ADC o baino chwng chakri nakha 31% chwng su. Abo hai khe sing swbai kalangmani CPM rok omo hai khe chini Tiprasano sing swbai rohormani karone chwng tabuk ADC sorkar chakri nai maya, tumung chakri nakha hwnkhe borok se 69 mansinai, chwng si 31 mansinai. Obo sabo khlai, obo sabo khlai, obo CPM rok khlaimani. Ang salini muchungo bekti hisabe, person hisabe Noresh borok kaham wngwi mano. Bekti hisabe Rampodo borok kaham no wngwi mano. Kintu borok je niti himwi tongmani, borokni niti nidarok abo hamya. Chwngbo haino, angbo haino buini rungo kakha kai, je rung thang ayang no ma thangnai. Ang Delhi ni train kakha kai Delhi o no ma thangnai. Ang Delhi ni train kawi Bengaluru thangwi maya. Abo hai. Haini bagwi borok muni so hisabe borok kaham phano wngwi mano, maya gwnang phano wngwi mano. Hai phano borokni a niti no chwng selengo, a niti o tongwi chwng chini borok mukti maya. Aboni bagwi ang kok kwcharnai bwskangni je chini o amendment rok tabuk je 100 point roster rokno abo amendment khai phimani rok chwng assembly o thangwi abo bill pass khai chini chwrai rokno sikla rokno chakri nanani hinkai, sikla rok chakri manani hinkai tamo nang chwng tabo Tipra Motha o 2023 o kwplai wngnani nango. Tai kok kwbangma saliya ang, ani yagulo kwbangma chini oro leader tongmani bagwi ang jotono jora rinai kok sanani bagwi, haini bagwi ang kisa short speech ang oro mwthaka. Jotono hambai. Haini chwng bwskango kha bai khu bai uansukma bai khlai jotono kami kami thangwi chini ma babu bai bare kiching sono chwng sawi tubuwi chwng thansa ni mari o Bubagrani no chubarani bagwi chwng vote rwlai painai hinwi kobokmung narwgwi ani kok khe sama rwng paikha, jotono khulumbaikha. Tiprasa ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, Tiprasa yok sithung. Hambai.